meneh. Setahun setengah wis janjing harap sabar ngenteni Kien kakang arep bali ya singan biru. Alhamdulillah sapa kana Mama Maris Bapak sekretarisnya kita nagi Nage Mama Ikin Nage Kang Ikin di dalam nih manik nanggung ganteng biang kanggo wong edan kali kulon Nok Indah bareng wong edan kali kulon wong kamplong ayo di dalam nih wong Mama kamplong Ali Mama Desti Mama Ali Collection Mama Desti sayang Mama Desti Mama Iput yang kecil Mama Iput Mama Desti Mama Iput kanggo Mama Iput sayang Mama Desti kangge Bapak Kaji di dalamnya kangen pujan ana diiringan sing lawas ketinggal rejening perantauan kanggo Mama Maris Karita sayang Bapak sekretarisnya kita dewek bisa rindu bisa ketemu karena kian kulang wis duwe keluarga wong edan kali kulon Mama Desti Mama Ipul sayang kangge Mama Ipul majikan terus Kang Ikin kangge Mama Maris Karita keting barang Mimin Darmini ya keting majikan tua aku majikan tua sekretaris dewek wong edan kali kulon di dalami wong edan Mimi Nopi barang Mimi Roni Mimi Sikit mantan majikan rindui segunung kangen di kebendung wong sing tegrindu kehalang wis duwe batur sekampung wong kamplong Kang Ikin wong kamplong wong kamplong Mama Ali Alif wong amplong bareng Mama Ali Collection setia nunggu tekan dekane sebenarnya sun rela nunggu sampeyan langkah kabar beritami cuma rindu bisa ketemu karena kian kulan wis duwe wong edan kali kulon kanggo Kang Aris sekretaris kita dewek oke Yayu Darmini keting majikan tua Kang Ikin oke Mama Desti Mama Iput sayang Bapak Kaji Warta kanggo Bapak Kaji Warta sayang wong edan kali kulon Arya Production rindui Mama Desti segunung kangen di kebendung Mama Desti Mama Iput wong kamplong
ingsun wis duwe pasangan. Nang ngomong setia nunggu tekan-tekane. Sebenarnya sun rela nunggu sampeyan langkah kabar beritane. Kangen hujan. Ayo Mama Desti pas gendeng ibadi nih. Mama Desti, Mama Ipun. Mama Desti, Mama Ipun. Mama Desti, Mama Ipun. Bung Kamplong. Makasih buat Wong Edan kali kula sini lagu. Wong Bung Desti. Edan kali kula.